Lawlaw se mu. Na kan tuk ti lo i na kan kir tak ahcun kan in tuk ti ve lai lo. Cucu a dih ko lai. Cucaah atu khi CDF Mara nih kan tabo tha cu MDF khi an lo lo cikcek hna selaw tha dih ding kan i tim lo. Anmah te an dih te ko lai. Mipi nih an ṭhokhan lo i anmah te an dih te ko lai. An tuahmi thil ṭha lo i kanmah cu kan kah lai lo. Atu hi zong ah hin kanmah sinah a rak kan kah ruangah hin kan kah ṭhanmi a si. E nau so hna u law an umnak khan lailenpi hna cu va kir dih ko hna kan in kah ti lai lo si kho. E an ralkap pawl hi zeizah dah an zam cang ti si ahcun mu a cian phi ka van chim lai pakul he an zam cang. Nizan te zong ah khan ti an i lio i mu Boinu tiva pi cu lian lio si ti an i lio i capi lei kha pali an zam hoi ko kha MDF pawl nan thei nan thei ding ah mu. Zero ah nan ralkap pawl cu an zam lengmang. Zeitin he ral cu an tuk duk lai. An unau CDF Mara Mara unau si ko mi va kan hau ti cu a ngah lo pi ca. Pahnih kan tlaimi hna zong bia kan hal tikah CDF Mara kan van tuk lai lo ti kan tuk lai ti bia kan chim duh lo ti. Khika lei kan kal lai ti khan a kan hlen i Boinu tivaral kan tan tikah khin cun kha CDF Mara pawl an umnak si le an in kah lai i kan kah ve lai a kan ti ko ti ko sta. Mah khan an ralkap pawl zong an thlen dih hna. Mu AA zong an thlen pal ve lai lemang ko lai cu. Hi MDF pawl pawl li thro thro hi CNO CNDF pawl le MDF hi CB ah khin li ah thop an si ko lai tin ka ruah. An ni pawl hi.